membuat slime. Jadi kalian bisa beli di Alia Slime dan cek Instagramnya di sini. Mari kita buka. Oke, pertama-tama kita dapat slime activator. Ini yang bening ini. Nah, oke. Dan di sini kita dapat white glue. Kok panas ya? Dan di sini kita juga dapat ininya dan clear glue-nya. Ada clear glue. Clear glue-nya ada 2. Kita dapat clear glue-nya 2 karena ini yang ini. Nah, terus kita punya toppingnya. Ini apa sih namanya? Gabes semua ya, guys. Dapat masker. Kita juga dapat masker. Terus ini ada pewarnanya. Lucu banget, ada unicornnya, guys. Terus kita dapat ininya lagi, glitter sama ini, pokoknya apa sih namanya, kayak ini, kayak gini juga. Apa sih namanya? Ya itu. Sekian.